Okay, ti daytoy nga gundaway, intay ngaruden irugi nga denggen ti pannakaibasa daytoy napadayawan nga surat nga aggapu ken ni Dayan iti Cagayan. Sagudayen ngarud ti surat ni pagayam a Dayan. Dear Cousin. Sakbay man ti amin, Cousin Yong, kablaawankay man dita Nemar's Studio, nangruna kenka nga timon daytoy nga programa iti naragsak nga aldaw, ken belated happy 7th year anniversary iti Nemar's Studio. Kasta pay a kablaawak dagiti padak nga dumdumngeg ken nagbibuya iti magusgustuak unay nga programa. Diak ninamnama nga maysaakto met kadagiti letter sender iti programam, Cousin Yong. Ta idi damo ket mabainak. Mabainak a mangiburay ti padasko iti biag. Ngem gapu ta nadagsen unay ti parikutko, nagtaklinak ngarud ta bareng no makakiddawak iti balakad manipud kadagiti agkakalaing mangted balakad nga viewers. Nagkari ni Dino nga ikallaysanak kalpasan nga maipasngayko ti sikogko. Ngem kalpasan nga maipasngayko ti sikogko, imbabawina, Cousin Yong, ti panangikallaysana kaniak. No apay nga imbabawi ni Dino ti panangikallaysana kaniak kalpasan nga naipasngaykon ti sikogko, kastoy man nga innak in-inuten nga isalaysay. Ay, ay, apay nga lamo-lamoak? Ken, Dino? Ha? Sika nga agpayso, Dino. Sadino ti ayanta? Ken, nagkaiddata kadi nga naturog? Wen nga agpayso. Ken, uray sika. Apay awan ti kawismo? Awan ti malagipko. Mamatika koma, Dayan. Adda kadi ti napasamak kadata? Ha? Awan a pulos ti malagipko nga napasamak. Uray siak. Ngem apay nga kastoy? Apay nga agpadpadata nga lamo-lamo nga nakaidda? Nga nakariing? Ti laeng malagipko, naggiinumtayo kada nognog. Adda pay ni Joy kunam a. Wen nga malagipko nga nasapa nga nagawid ni Joy. Nabatika. Gapu ta, dimon kabaelan ti agawid. Dimon kabaelan nga tumakder. Awan, awan diak malagip dayta. Wen ammok nga nagiinumtayo, kaduata ni Nognog, ni Joy. Ngem, sadino ti ayanda? Diak met ammo. Nakaaduk met ti inumko siguro. Isu nga diak malagip no ania ti napasamak idi rabiin. Ay, Diosko. No kasta, addan napasamak kadata, Dino? Siguro. Ania nga siguro? Ket agpadpadata nga lamo-lamo. Napanan ti aruatek. Ta agbadoakon. Ta agawidakon. Amangan no sapsapulenakon ni Nanang. Sige, tulongankan. Sapulek daytoy aruatem. Grea. Saankan nga agsangit. Ha? Kasano nga diak agsangit? Haanko nga nagayatan ti napasamak. Numan adda napasamak kadata, Dino. Dika agdanag. no adda man bunga ti napasamak kadata. Dayta la unay ti kabutengko. Sapay koma ta saan a, ta sapay koma ta awan ti bungana. Ay na, Diyos ko. Kasano met daytan? Nagtalekak kadakayo. Nagtalekak kenka, Dino. Gapu ta ti ammok ket napudno ti panggepmo kaniak. Napudno met. Sapay ngarud nga ginundawayannak, ket saanka met pay nga inaklon. Amangan no inaklonak idi rabiin bayat nga agiinumtayo iti arak. Isu siguro nga adda ti napasamak kadata. Ay na, alangan met nga aklonek ti panagayatmo, alangan met nga sungbatanka, nga nabartekak. No apay ngamin met nga nabartekak? Siguro, gapu ta napigsa daytoy arak nga indasarko idi rabii. Uray siak, damok nga uminum ti kasdiay nga brand ti arak. Isu siguro nga napalalo met ti barbartekko. Ay na. Ikararagta laengen. Nasapay koma ta awan ti bunga ti napasamak kadata. Numan adda napasamak kadata, Dino. Apay, dimo kadi kayat nga sungbatak no aniaman, no adda man ti bunga ti napasamak kadata? Wen, ngem nabiitta pay nga nagam-ammo, Dino. Napanan ni Nognog. Ni Nognog? Diak ammo. Napan siguro idiay balay. Ta masapa nga adda ibaon ni Mama kenkuana. Isu ti matalekmi, katiwalami ditoy talon ken idiay balay. Talaga kadi nga matalekmo daydiay nga Nognog? Wen, nabayagen nga agpapaay kadakami daydiay nga agta. Ken mapagtalkanmi met. Damagekto kenkuana no ania ti pudno nga napasamak. Ala man, ta ibagamto kaniak no kasano nga napasamak ti amin. No kasano nga nagkaiddata iti agpatnag, Dino. Ken saludsodem man no adda talaga napasamak kadata wenno awan. Kayatko lat makasigurado. Ala, bay-am. Saludsodekto kenkuana. Wen, Kasinyong, agbabbabawiak nga immanugotak nga simmurot kada Dino ken ni Nognog nga kaduak ti gayyemko nga ni Joy. Nga nagiinumkami, simmurotak gapu ta adda talekko ken ni Dino, ken adda met kaduak. Ngem diak ninamnama nga kadaydi nga rabii ket awan a pulos ti malagipko nga napasamak. Nga nagtungpalanna, nagkaiddakami ken ni Dino iti agpatnag, nga idi makariingkami ket agpadpadakami nga lamo-lamo, nga ti pammatik ket adda napasamak kadakami. Ket inkarkararagko ngarud nga sapay koma ta saanto nga agbunga daydi nga pasamak. Inkarkarigatak met nga inliwliwag ti amin. Patiek nga wenno aklonek nga adda metten ti marikriknak para ken ni Dino bayat iti panagar-aremna kaniak. Ngem saanko pay nga inaklon, ta ti kayatko ket maam-ammok isuna nga nasayaat. Naglabas ngarud ti sumagmamano nga lawas, Kasinyong. Idi ta mapaneknekak nga agdadagsenak, daytoyen ti kabutbutengko nga mapasamak. Nagbunga ti napasamak kadakami ken ni Dino. Ay, unayka metten, anakko. Nagsikogka nga awan met ti nobiom kasta. Nang, awan met ti inyam-ammom kaniak nga nobiom. Kasano ngarud nga nagsikogka? Na, pakawanendak koma, Nanang. Ay, garanggandianka nga babai! Nang, saan nga pudno dayta? No saan nga pudno dayta, kasano koma nga agsikogka nga awan met ti nobiom, ha? No di ket talaga nga sarampitingka. Ay, nagaranggandianka. Diak man la impagarup, Dayan, anakko. Uray met kastoy a, nga didaka napaadal. Ammok, ammok nga adda met nakemmo ken ammom no ania ti usto ken saan. Nang, asino ti nakasikog kenka? Baka ket no dimo pay ammon. Baka ket no nakaad-adun ti nakagaraw kenka, gaga! Nang, ammok no asino ti ama ti sikogko, Nanang. Saanak nga garanggandian nga babai. Ania nga saan? Ania ngarud ti awagmo iti dayta? Nagsikogka a balasang! Nagsikogka nga awan ti nobiom! Nga dimo ammo ti ama ti sikogmo! Ammok, Nanang, ammok. Ni Dino. Ni sino nga Dino? Daytoy anak ni Madam Grace nga iti dakkel a balay idiay kabangibang nga barangay. Ti adda, daytoy mabigbig ti pamiliana nga Dino. Ay, Grace kunam, ti adda nga nalawa nga talon ken bantayna idiay bangir a barangay. Wen, Nang. Apay nga nasikogannaka? Apay nga adda napasamakyo? Agar-arem ngamin kaniak idi, Nanang. Ngem idi. Ngem ita saanen kasta. Saan, likliklikak ngamin isuna, Nanang. Ta ngamin ket adda ti napasamak nga saanko nga inggagara. Nga saanko pulos nga pupuotan, Nanang. Ania? Dika pulos maawatan, Dayan. Ilawlawagmo nga nasayaat no kasano nga napasamak ti amin, no kasanoka nga nagsikog. No dimo napuotan a kunam, kasano koma ngarud nga simred diay kukua na yan ta kukuam? Tarantadaka nga babai. Nang. Awan ti malagipko gapu ta nabartekak idi. Ania? Ngem patiek nga isu ti ama ti sikogko, Nanang. Gapu ta kadaydi nga panaginummi, awanen ti malagipmi nga agpadpada ket nakariingkami lattan nga agpadpadakam nga lamo-lamo. Sadino nga napasamak daytoy? Iti maysa nga kubo-kubo daydiayan ti talonda, Nanang. Ay, unayka, anakko. Ket nakasaritam ngaruden dayta nga Dino? Naibagam kadin ti kasasaadmo? Saan pay, Nanang. Ngem malagipko nga kunana idi nga inkarina kaniak. Nga no bilang laeng ta agbunga ti napasamakmi, nakasagana kano nga sungbatanna ti amin, Nanang. Ket nasken laeng nga rumbengna laeng. No nasken nga siak ti makisarita iti nagannak kenkuana, aramidek tapno adda tumakder nga ama ti agbalin nga anakmo. Ta diak kayat nga aganakka nga balasang, anakko. Diak kayat nga agbalinka nga disgrasiada. Diak kayat nga agbalin nga bastardo ken bastarda ti apoko. Maawatam? Wen, Nanang. Siguradoka kadi, Dino? No la ketdi siguradoka nga masikogkan, nga nagbunga daydi napasamak kadata, siguradoak. Iyawidnakon idiay balayyo. Isu ti rumbeng nga aramidek. Tapno masiguradok pay nga nasalun-atka, nasayaat ti panagsikogmo. Ta kayatko nga agbalin nga healthy ti agbalinto nga anakta. Saan nga dayta ti kayatko nga mangngegan kenka. Ha? Iyawidnak iti balayyo tapno agdennatan a kas agasawa. Dayan. Nakasaritam kadi ni Nognog? Wen, kunana nga, kasano ngamin nga napasamak ti amin, kayatko nga mangngegan tapno maawatak. Inaklonka kadi kadaydi nga rabii? Isu nga adda napasamak kadata. Segun ken Nognog, nagkinnaawatan kano lattan dagiti riknata. Ay, idi agpadpadatan nga nabartek. Naginnagekta kano. Ket ditoyen nga, ditoyen nga, saantan nga naigawid ti riknata. Isu nga binaybay-annata kano ni Nognog, idi simrekta kanon iti siled, iti kubo, nagawid latta kanon. Ket dina kanon ammo no ania't napaspasamak. Ket sigurado la ketdi nga adda napasamak kadata, kadaydi nga agpatnag. Ta saanka met nga agsikog no awan. Saan kadi? Ket wen a, awan met ti sabali nga lalaki nga nakatagikua kaniak. Sika met laeng ti nakaiddak iti agpatnag, Dino. Ngem ti salsaludsodek kenka, iyawidnak kadi iti balayyo? Gapu ta kayatmon nga agdennata a kas agasawa. Ngem, adda kadi ti problema? Iyur-uraymo kadi nga aklonek ti datdatonmo nga ayat kaniak idi? Sige, no isu't kasapulan nga aramidek, aklonekon ti datdatonmo nga panagayat kaniak, Dino. Ket umannugotak nga iyawidnak iti balayyo. Ta diak kayat nga aganakak a balasang. Dayta pay. Dayta pay ti kayatko nga ibaga kenka. Ti kayatko koma, agpasngayka pay laeng. Ha? Sakbaytanto nga, satanto pagsaritaan ti kallaysa. Mabalin met nga agkallaysadan. Bayat nga sikogko ti agbalinto nga anakta. Ngem sigurado la ketdi nga saan nga kayat ni Mama. Saan nga umannugot. Ammom met ni Mama. Imbagak met kenka nga relihiosa isuna. Ket okay kadi laeng kenkuana nga iyawidnak nga agdennata nga saanta pay nga kasar? Saanta nga agdenna. Ha? Adda bukodmo nga siled. Ngem ti kayatko laeng, apay ngarud nga iyawidnak no saanta met nga agkasiled? Tapno masiguradok laeng nga nasalun-atka bayat nga sikogmo ti agbalin nga anakta. Ta amangan no marigatanka no addaka idiay balayyo. Baka ket no mabisbisinanka. Uray no marigrikatkami laeng, saanmi met nga ipalubos nga agbisinkami. Ti kayatko, ket iyawidnak gapu ta kayatmo nga agdennatan a kas agasawa. Kayatmo nga takderan ti responsibilidad ti sikogko. Kayatmo nga agbalin nga ama ti agbalinto nga anakta. Kayatmo nga buonto ti pamiliatayo. Buonto ti pamilia nga mariingan ti anakta. Ngem no ti laeng panggepmo ket iyawidnak tapno masigurado nga nasalun-atto ti agbalin nga anakta, saanen nga kasapulan, Dino. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Saanak nga umannugot nga iyawidnak. Anianto ngarud ti lugarko iti balayyo? Baka ket no, saanto nga nasayaat ti trato ti inam kaniak. Nangruna no panunotenna nga padagsenak laeng kadakayo. Saan. Adda met bukodko nga sapul. Siak ti mangipaay ti amin a kasapulam. Ti amin a kasapulam ti panagsikogmo. Mabalinmo met latta nga ipaay dayta. Nga saanak nga makidenna kadakayo. Nga saanak nga nasken nga iyawid iti balayyo. Ta adda met balaymi. Ngem saan kadi nga kayatmo nga dimo kayat nga aganakka nga balasang? Ket, gapu ta agdendennatan iti maymaysa a balay, makunan nga saanak nga naganak a balasang? Damagek man kenka, Dino. Pudno kadi nga adda panagayatmo kaniak wenno pinagay-ayamannak laeng? Wen, napategka kaniak. Ngem saanmo kayat nga ikallaysanak. Saan a kayat ni Mama. Pagsaritaantanto dita, intono malpas nga maipaskaymo ti anakta. Saan laengen. Thank you laengen, Dino. No kayatmo nga ipaay ti kasapulanmi nga agina. Ammom met no sadino ti balaymi. Ngem, Dayan! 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 Mabiit laeng, Dayan! Dayan! Ay, ma'am. Ma'am. Sino diay? Ma'am, mabiit laeng. Ay. Ay, papananyo, ma'am? Sika gayam, Nognog. Sadino ti papananyo, ma'am? Agawidakon. Ngem ti kuna ni Sir Dino kaniak, iyawidnakay kanon ditoy balayda. Agdennakay kanon. Gapu ta naammoanna nga masikogka. Wen, ngem saanak nga immanugot. Ay, apay met, ma'am? Iyawidnak met ti balayda. Tapno laeng masiguradona kano nga maipaay ti amin a kasapulak bayat nga sikogko ti anakmi. Ngem saannak met nga iyawid tapno no makidennaakon kenkuana a kas asawana. Aya? Ay, ti ammok no iyawidnakan, ma'am. Nognog? Ma'am? Talaga kadi nga kadaydi nga rabii nga nagiinumtayo diay kalapaw, diay kubo? Ma'am? Nakitam kadi nga nalailokami nga dua ken ni Dino? Ay, kua, wen, ma'am. Kasta unay ti barbartekmo, ma'am. Awan kadi nga talaga ti malagipmo? Awan. Kusaak kadi nga simmurot kenkuana nga simrek iti siled ti kubo? Ay, kua, ma'am. Kinagpaysuananna, ma'am. Sika pay ti nangguyod ken ni Sir Dino. Siak? Wen, ma'am. Agpadpada nga nagayatanyo ti napasamak, ma'am. Ket idi ammok nga addakay diay unegen, nagipakniakon ket nagawidakon, ma'am. Diakon ammo no ania't napasamak pay. Sige. Nabayagka kadi nga agtrabtrabaho ditoy? Ay, nabayagen, ma'am. Manipud idi ni tatangko pay laeng ti agtrabaho ditoy. Ay, agingga nga sinukatak ni tatang. Taga-sadinokay nga talaga? Taga-Banbantaykami, ma'am. Agtakami. Wen, ammok. Isu ngarud nga kulot-kulot ti buokmo ken, ay, wen, ma'am, pugotkami, ma'am. Ngem nagagagetkay kano ket? Ay, wen a, ma'am, no trabaho laeng nga ket nagagagetkami nga agta. Naruamkami ngamin ti rigat, ma'am, naruamkami ti trabaho. Aya? Ala, nasayaat no kasta. Ket, adda met asawamon? Addan, ma'am. Ngem sabali met ti pagtrabahuanna. Aya? Adda met annakyon, a? Adda dua, ma'am. Aywanan da tatang ken nanangko. No nabayagka ditoyen, am-ammom ngaruden ti ugali ti pamilia nga pagpapaayam. Ay, wen a, ma'am. No kasta, adda kadi ammom nga karelasion ni Dino? Deta ti diak ammo, ma'am. Agpudnoka koma kaniak, Nognog. Ngamin, masdaawak la unay no apay nga kalpasan nga naibagak kenkuana nga masikogak, ket nagarem met kaniak idi. Impudnona met kaniak nga agay-ayat kaniak. No apay nga dinak kayat nga iyawid, tapno dennaannakamin nga agbalinto nga aginana. Ti ngamin mapaspasamak, kayatnak nga iyawid. Nga awan ti nalawag nga lugarko iti pamiliada. Kasla kayatda laeng nga ipasngaykonto ti agbalin nga anakmi. Ket siak ngarud, kasla saannak met ibilang nga karelasionna. Isu nga saanak nga immanugot. Diak ammo, ma'am, ngem awan met ti madamdamagko nga karelasionna, ngem iti, ma'am, ket saanmo latta ibagbagana. Ti ania, Nognog? Nahilig nga talaga ni Sir Dino iti babbai. Ti nagpaysuanna, saan la nga sika ti inar-aremna, ma'am. Awan ti karelasionna iti agdama. Isu nga ti ammok, idi ibagana nga iyawidnakan, ket dakayon ti agasawa. Saan nga isut' kayatna a mapasamak. Isu nga agawidakon. Bahala na. No kayatna nga suportaran ti agbalin nga anakmi, nawaya isuna. Ngem saanak nga makidenna ditoy nga balay. Agingga nga dinak ikallaysa. Panawanka pay, Nognog. Ay, sige, ma'am. Agan-annadkayo, ma'am. Agyamanak, nanang. Agyamanak ta maawatandak. Ania pay ngarud ti mabalinanmi, balasangko? No dinaka met ibilang nga karelasion, no dinaka met ikallaysa daydiay nga Dino, awan met la ti serserbina. Baka ket no tagabuendakanto laeng ti pamiliada no agyanka diay nga saannaka met nga ibilbilang daydiay nga lalaki a kas kaayan-ayatna wenno katakunaynayna. Nga siguraduenna laeng nga nasalun-atka nga agsikog, apay ti ammona, baybay-andaka koma ditoy. Isu nga usto ti pangngeddengmo, anakko. Usto la unay ti nagbalin nga desisionmo nga nagawidka ditoy. Ta ditoymo latan nga inawen, ken ditoymonto met nga ipasngay ti agbalinto nga anakmo. Ikarigatanmi ken ni tatangmo ti mangipaay ti amin a kasapulam, anakko. Agyamanak, nanang. Agyamanak kadakayo ken ni tatang. Ngem, kuna met ketdi ni Dino nga suportarannanto kano ti agbalin nga anakmi. Ken itedna kano dagiti kasapulak bayat ti panagsikogko, nanang. Ala ket nasayaat a rumbengna laeng. Ngem no dinaka kayat nga ikallaysa, ala ket di saanmo nga pilpiliten. Ay, ay, sinoka? Apay nga simrekka ditoy siledko? Shh! Saanka makatagari. Ni Dino daytoy. Dayan, Dino? Apay nga addaka ditoy? Ania ti ar-aramidem ditoy ken ania ti orasen? Shh! Saanka makatagari. Immayak ditoy gapu ta mailiwak kenka, Dayan. Ania? Kailiwko daydi rabii nga nagpapasta iti ragsak. Malagipmo met laeng aya? Uray no diak malagip. Ngem kanayon nga mapanpanunotko, maim-imagine-ko no kasanota nga nagkanaig, no kasanota nga binuo ti bunga ti ayan-ayatta. Ngem, nalawag nga saanak nga napateg kenka gapu ta dinak maikallaysa. Shh, shh. Ngem kasapulan nga masikogan ni baby ta. Ania? Saankan nga agkedked. Dino, Dino, pangaasim. Dino, saanta, nagbiddutta idin. Saan nga rumbeng nga agbiddutta manen. Saan nga ibiddut daytoy? Gapu ta adda metten bunga ti ayan-ayatta. Rumbengna laeng nga aramidenta daytoy. Ha? Ta kasapulan nga masibugan tapno nalangtonto. Dino, dimo kadi kayat? Dino. Patiek nga nagayatanta ti napasamak idi. Nupay dita malagip. Nupay agpadpada nga awan ti malagipta. Patiek nga nakaragragsakta kadaydi nga agpatnag, Dayan. Dino. Bayat nga agin-innagek dagiti bibigta a kas ti kastoy. Dino. Dayan. Dino. Sibugak. Sibugantan. Sibugantan ti agbalin nga anakta. Dino. Dino. Sigurado nga malagiptanto nga agpadpada daytoyen. Saan a kas idi damo. Ket mapanpanunottanto, malaglagiptanto a kanayon no kasanota nga naparagsak ti maysa ken maysa. No kasano nga agpadpadata nga agtatapaw iti kalangitan. No kasanonto nga, no kasano nga agpadpadata nga nadanon ti tuktok ti langit. Dino. Dayan. Dayan. Dino. Dayan. Dino. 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 Ay, agriingka! Agriingka! Dayan, anakko! Dino! Dino! Nanang? Bangbangungotenkan sa anakko. Ania aya ti tagtagainepem? Nang, tagainep? Wen. Ipukpukkawmo ti nagan nga Dino. Ti nagan ti lalaki nga nakasikog kenka. Nang? Ay. Ay, dimo ibaga nga dimo sawen nga natagtagainepmo ti lalaki nga nangsikog kenka ken nangbaybay-a kenka. Di, Nang, kua. Ay, unayen, anakko. Apay, agayatka kadi kadaydiay nga Dino? Saan, Nanang. Ay, anakko. Pangngaasim. Lipatemon daydiay nga lalaki. Iliwliwagmo ti amin tapno mapukaw isunan iti panunot ken riknam. Saan nga rumbeng nga ayatem ti kasdiay nga klase ti lalaki, anakko. Ta no talaga nga napudno kenka, no talaga nga napategka kenkuana, ket ilabannaka. Nangruna ket adda bunga ti napasamak kadakayo. Addanto agbalin nga anakna kenka. Ay. Isu nga ikarigatam nga lipaten daydiay nga Dino, anakko. Saan nga rumbeng nga ayatem ti kasdiay. Wen, nanang, ikarik kadakayo, ken ikarik iti bagik. Maminpinsanen nga pukawek ni Dino iti panunot ken riknak. Ta saan nga rumbeng nga ayatek ti kasdiay nga klase ti lalaki. Ikarik, nanang. Lipatekon ni Dino. Ingargarigatak nga linipat ti lalaki nga nakasikog kaniak, Cousin Yong. Ngem, diak maawatan ti bagik, ta adda latta dagiti rabii nga sumken isuna iti tagainepko, nga kasla umay nasibsibugan ti sikogko. Naglabas pay ti sumagmamano a bulan. 8 a bulan idin ti sikogko, Cousin Yong. Idi ta naklaatak ta iti maysa nga aldaw, dimteng ni Dino ken ti inana iti balaymi. Dino? Ma'am. Naimbag nga bigatmo, iha. Siak ti ina ni Dino. Ay, wen, ma'am. Am-ammokayo, ma'am, gapu ta mabigbigkayo ditoy lugartayo. Nasayaat no kasta. Naimbag nga bigatmo, Dayan. Dino, ania kadi ti rantayo ditoy? Dakkel gayam ti tianmon, iha. Mama, mabalin siak ti makisarita kenkuana. O, sige, iho. Palubosanka, ngem kasaritakto met ni Dayan. Wen, Mama. Ngem bay-andakami pay la nga agsarita. Dayan. Dino. Apay nga addakayo ditoy ken ni Mamam? Kumustakan? Ha? Dimo pay sinungbatan ti saludsodko. Sungbatak pay ti saludsodko no kumustaka. Nasayaat met. Gapu ta adda met dagiti nagannak kaniak nga mangay-aywan kaniak. Dakkelen ti tianmo. Kaanoka nga aganak? Intono umay a bulan. Oh, dandani gayamen. Ti kinagpaysuanna, mail-iliwak la unay kenka. Kayatko nga agasawata, Dayan. Ha? Saan kadi nga dayta met ti kayatko nga mapasamak idi? Ngem kunam nga urayem pay nga maipasngayko ti anakta. Gapu ta isu ti bilin ni Mama. Mabalin ti sumawat, iha. Ma'am, pudno ti kuna ni Dino. Siak ti nagbiddut idi ibagak kenkuana nga saankay pay la nga agdendenna a kas agasawa, agingga nga dimo maipasngay ti agbalin nga anakyo, ti apokok. Ta ti kayatko, awan ti masao ti sabali nga tao. Nga gapu laeng ta masikogka, isu nga inka laysanaka. Ngem diak met ninamnama nga nagkedkedka, nga makinaedka kadakami. Pudno ti kuna ni Mama, Dayan. Diak ngamin kayat, ma'am, nga awagannak lattan iti mama, iha. Gapu ta sikogmo ti agbalin nga apokok. Ken sikanton ti agbalin nga manugangko. Manugang? Kayat ni Mama nga agkallaysatan. Ngem saan kadi nga kunam idi nga iyurayyo nga maipasngayko ti anakko, ti anakta? Wen ngem, naamirismi nga nagbiddutkami. Amangan no maminpinsan nga mapukawka iti biagko. Mapukawkayo nga agina iti biagmi. Amangan no saan kano nga mapakawan ni Mama ti bagina. Saanna nga mapakawan ti... Saanna nga mapakawan ti bukodna nga bagi gapu iti pangngeddengna idi. Ania ti kayatmo a sawen, Dino? Immanugoten ni Mama nga agkallaysata. Uray no dimo pay naipasngay ti anakta. Ngem, sapay koma ta saan pay nga naladaw ti amin, Dayan. Sapay koma ta adda pay laeng marikriknam para kaniak. Sapay koma ket saanmo pay nga naibaw-ing ti riknam iti sabali. Ammok nga dimo kayat nga aganak a balasang. Ammok nga dimo kayat nga awan ti ama nga mariingan ti anakmo. Ammok a kayatmo nga buonto ti pamilia ti agbalin nga anakmo, ti agbalin nga anakta. Isu nga umannugotka koma, Dayan. Agkallaysatan. Agdennatan a kasagasawa. Tapno saanka nga agpasngay nga balasang. Pangngaasim koma, iha. Umannugotka koma. Ta diakto pulos mapakawan ti bagik. No mayadayonto kaniak ti apoko, amangan no diakto mapakawan ti bagik no bastardanto ti apoko. Isu nga pangngaasim, umannugotka koman, Dayan, iha. Ay na, maragsakanak unay nga makangngeg ti ibit ti apokok, abalayan. Ay, uray met siak, abalayan. Damok met nga apoko a kas kenka. Ay na, excited akon nga makakita kenkuana. Ay, dina met naiyabuten idiay ospital, imbag la ketdin ta adda dagiti gagayyemko nga adu doktor kada nurse nga immay mismo ditoy. Ay, wen, agyamankami, abalayan. Ngem, pasensiaanyon ti balaymi. Ta bassit laeng. Ay na, mabalinto nga padakkelentay daytoy. Ay na, a ket maymaysatayon nga pamilia gapu ta agasawa ngarud dagiti annaktayo, abalayan. Ket, ay, saan nga narigat nga padakkelentayto met ti balayyo. Ay, ket nasayaat, abalayan. Agyamankami, a. Ala ket, uray no saankami nga naikarkari kadakayo gapu ta nanumo laeng ti biagmi, ay, saanka nga agsao iti kasta, abalayan. Maymaysa laeng ti apokota, agpadpadata nga akin-apoko daytoy agsangsangit nga ubing. Isu nga awan ti sabsabali kadatan, abalayan. Ay, agyaman, abalayan. Ay, ala, intanto ngarud kitaenen ti apokota, abalayan, no ibaganton ti doktor nga mabalinen nga kitaen isuna. Ay, wen, abalayan. Aggiddantanton nga mapan mangkita ti apokota, abalayan. Ay, abalayan, excited akon. Agpudnoka man kaniak. Dayan, anakko. Nang, apay met la nga bigla, kellaat met lattan nga pimmanaw da abalayan ken ni Dino nga asawam. Apaman nga makitada ti anakyo. Nang, ken agurayka. Nang, adda kadi lahida nga, Nang, nga Aprikano? Da Dino? Nangisit kadi ti amana? Diak pay nakita ti amana ket. Ngem saan met nga nangisit ni Dino. Nang. Apay nga kulot-kulot met ti buok ti apokok? Ken apay nga nangisit? Pugot met. Nang. Maysa laeng ti eksplanasionna, anakko. Mabalin nga adda lahida nga nangisit wenno Black American, wenno African. Bakit, apay, foreigner kadi ti ama ni Dino? Ania? Apay nga agwingwingiwingka? Saan nga foreigner, Nanang. Napudaw met ni tatangna. Ay, ni papana, napudaw pay ni mamana. Isu ngarud nga napudaw ni Dino. Ket uray sika ket napudawka met. Ta napudawak met, napudaw met ni tatangmo. Ngem apay ngay nga pugot met ti nagbalin nga anakmo, anakko? Apay nga kasla Aprikano met ti impasngaymo? Ta kulot ti agong, ay, kulot ti buokna. Ngem mayat, natarid met ti agongna. Ken napuskol ti subsobna. Nang, diak ammo, Nanang. Diak ammo no apay. Ngem anakko latta ti impasngayko, Nanang. Ngem kasano ngarud nga nagbalin nga kasta? Idinto nga awan met lahi da Dino nga kunam nga Ne, apay nga agsangitkan, anakko? Apay, anakko? Adda atapko idi, Cousin Yong, nga saan nga ni Dino ti nakasikog kaniak. Kulot nga pugot nga nabengbeng ti subsobna. Nadamagko laengen nga nagikkaten wenno nagtimmalawen ni Nognog idiay yan da Dino. Apaman nga naipasngayko ti anakko ket nagwaras ti damag nga pugot ti anakko. Nagsaritakami ken ni Dino, Cousin Yong, iti telepono. Ta diak met kayat nga siak ti dumanon kenkuana. Awan met ti mauraykon nga Dino nga umay ti balay, nga umayna, umay makisarita kaniak. Pagsaritaanmi ti amin. No apay nga nagbalin met a kastoy, nga ti impasngayko ket Nognog met nga. Ket inlawlawag kaniak ni Dino, Cousin Yong, nga posible kano nga idi kasta unay ti bartekmi nga agpadpada, ket ni Nognog ti nangluglog kaniak. Ngem kasano ngarud ket nagkasarkamin ken ni Dino, Cousin Yong? Ngem no kasano ti panagbababawida idi, isu nga inkallaysanak ni Dino nga nagpakpakaasi pay ti inana kaniak. Idi nakitadan ti impasngayko nga anakko ket biglang kabigdan nga Nognog! Nognog! Diak ammo ti pangkontakak ken ni Nognog, Cousin Yong. Ta awan kano met signal idiay bambantay nga lugarda. Ngem kasano ngarud nga kamatek ni Nognog idinto nga adda met pamiliana? Kasano ngarud nga kamatek ni Nognog idinto nga siaasawak, sikakasarak metten ken ni Dino? Ngem siguradoak nga saanen a kayat ni Dino nga sungbatan ti nagbalin nga bunga ti panagsikogko. Ta saan met gayam nga isu ti nakasikog kaniak. Nognog! Makitaka lang, black a black ayangka, Nognog! Black a black ayangka, Nognog. Cousin Yong, saanko pay ketdin nga mapagsusurot dagiti trabahok, dagiti panangaywanko ti anakko. Gapu iti napasamak. Imbag la ketdin ta adda ni Nanang ken ni Tatang. Diak ammo no maurnosto pay ti amin kadakami ken ni Dino. Maawatak met ketdi isuna. Ta inkasarnak nga awan met gayam ti napasamakmi. Inkasarnak, saan met gayam nga isu ti ama ti anakko. Makitak la dayta nga nognog. Paglitimek ti buo nga bagina. Agalwad isuna. Daytoy ngarud ti pakabuklan ti nalidem unay nga pakasaritaak, Cousin Yong, kas kalidem ti kudil ni Nognog nga nalawag nga panangramesda idiay. Ngem, awan met ti testigo. Mabalinna met nga ibaga, nagayatanmi ti napasamak. Balakadandak man, Cousin, pangaasiyo no aniat aramidek, aniat kasasayaatan nga aramidek iti daytoy nga problemak. Baybay-ak kadi lattan ni Dino, ta awan met ti, daytoy laeng met panagkallaysami, ti laeng met kasarmi ti ikamkamatko kenkuana, ngem saanakto met la nga naragsak. Ta saannanto met laeng nga takderan ti anakko. Saannanto met laeng nga bilang nga bukodna. Makasaanakto met la nga naragsak, ta saannakto met la nga ipateg. No met kamatik ni Nognog, aniat maganabko? Kaasi met ti pamiliana, dagiti annakna. Isu nga dakayo, ti la ibagak kadakayon, saankayo nga sumursurot kadagiti lallaki nga diyo pay am-ammo tapno makiin-inumkayo, ta diyo ammo no aniat mapasamak. Mabalin nga madadael ti biagyo. Dakayo nga babbalasang, nga nabiit pay am-ammo iti lallaki ket sumursurotkayon nga amin-inum. Dakkel a pagbabawyak dayta, Cousin Yong, no apay nga immanugotak nga simmurot nga nakiinum kadagiti lallaki nga diak met pay unay am-ammo ida. Ket sapay koma ta agserbi nga adal daytoy nga pakasaritaak kadagiti amin nga nakangngeg. Nangruna kadagiti adda abroad nga adda babbalasang nga annakda ditoy Pilipinas ket bagbagaanyo ida no diyo kayat nga maituladda kaniak. Agyamanak la unay, Cousin, ti anus ken laingmo nga nangted biag daytoy nga pakasaritaak, kasapay koma ket nakaited liwliwa, malaksid ti adal kadagiti padak nga dimngeg ken agbuya. More power to your program and God bless everyone. Nognog. Toy agproblema a pagayammo, Dayan. Wow, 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 wow. Ammom, Dayan, inayonko laeng nga balakad kenka, ken maysa nga adal. Saankayo nga sumursurot, dakayo nga babbai. Saankayo nga sumursurot kadagiti lallaki nga mapan aginum iti rabii. Gapu ta ti rabii nasipnget. Nangruna no ti lalaki nga surotanyo, ket kasla nognog nga nangisit. Ta apay, narigatyo nga makita isuda ti rabii isu nga maalistodakayo nga maisahan. Siempre, no diyo makitkita, no narigatyo nga masiputan iti nasipnget, diyo mapakadaan daytoy panggepna kadakayo. Malaymo, ginundawayannaka, ket dimo nakitkita. Di ba? Julie Malapit, best actor ka talaga kasi. Thank you so much, Julie Malapit. Mivi Montañez, kunana, idarummo ni Nognog, ipa-DNA-yo ta ubing ken ni Nognog tapno adda evidence nga isu ti agimputot. Kasano ngarud, pasuportaram ngarud ken ni Nognog, ket awan marigrigatda met, agyandat bantay, agta. Kaasinto laeng, baka agsagrapto met ti pamiliana. No la ketdi, ana, no koma narames nga daytoy haan nga simmurot, ngem diay ngamin, kusa nga simmurot nga napan nakiinom. Mabalinto met nga tinto rason ni Nognog, a kinayatna met idi, Your Honor. Ngem dinak la nakita idi ta nasipnget. Ay, Risa Sagmay Estose, isu garud narigat ti makiinuman ti lalaki, ta pulutanendaka, kunana. Oy, oy, nasakit kayo met agsasao, a. Kasta kami met nga lalaki ket, haanmi kayat no mabalbalin ti makiinom ti babbai, kaykayatmi, padami met la nga lalaki. Ngamin, adda met no kadi ti gundawayna nga mariknami nga magungundawayankami. Nga kaslang pulpulutanendakami dagiti babbai. Nga dagiti babbai no kua nga kainumanmi ket agimbabartekda tapno laeng isadagda ti uloda yan ti abagami. Sadanto isadagda ti takyagda iti luppomi. Agingga nga agimbabartekda gayamen. Ket ala-alaendan ti riknami, sulsulisogendakami. Dimi kayat ti kasdiay no mabalbalin, puro lalaki kami la agiinom, ngem dagiti babbai, nahiligda agpalibre kuno. Agpalibreda uray adda met kuartada, ta ti gayam panggepda, bartekendakami, ken sulisogendakami. Wag kami. Kaya uray lalaki kami, ngem adda met panagriknami nga magungundawayankami. Maharharaskami dagiti babbai no kainumanmi ida. Aya, so nganyo ibagbaga nga lalaki laeng. Nabiktimaak ti kasta idin.